ubukoroni bwazanye injyane, ubwami butiyunze ntiburama. Turabizi iyo abenegihugu batakivuga rumwe ntibashobora kubaka igihugu. Usanze igihugu gifise umwami, kikagira abatware, kikagira ingabo, ico gihugu wewe wumva ugitwara utabanje kubacamwe imice abo bantu. Ariko nagira ndamenyeshe ntituzosubire kurwara iyi ngwara y'amacakubiri. Kuvangura amoko vyazanye kwibagira iki gihugu cacu, bituma haza kagatima ko kucanka, kuko umaze kwitwa umuhutu, umututsi n'umutwa, igihugu c'abarundi ucucibagira. Nico catumye haza uwo mutima. None ko twagarutse kuri wa muzi tukaba abarundi, ndabasavye ubu rero dutangure kubaka iki gihugu cacu, kuko ndacabona abarundi bakibona Uburundi nk'igihugu kitagira bene co, baciyumvira ko ari igihugu c'abahutu n'abatutsi n'abatwa. Abona ganda babwire ko bari igihugu c'abarundi, kandi uzohirahira ngo ashaka kugisambura tuzomugwanya twitwa abarundi, kurya twagwanije abadagi ngo ntibaducure ufuni na buhoro.